nínú oṣù tuntun tá a mú yìí ohun tuntun tuntun ni kó máa jẹ́ tiwa. Nínú oṣù kọkànlá yìí ọ̀kan làwọn ni kédùmarè ó ṣe wá láàrin àwọn olóríire. Gbogbo ntọ́kan wa bá là sí ire ni kó máa jẹ́ fún wa. Ọ̀nà ire kó là fún wa, ọ̀nà ayọ̀ kó là fún wa, ọ̀nà owó kó là fún wa, ọ̀nà ìbùkún kó là fún wa. Ká boyún ilé ó bítíbitire, káàgàn tọwọ́ àlàbòsùn. Nínú oṣù kọkànlá yìí kí ẹ̀là òkè kó là wá lójú síbi táyọ̀ tàwa wà, kí ẹ̀là ó là wá lójú síbi tíre tàwa wà. Kọ́lá wá wa wálé, kọ́lá ó sùn wá bọ̀, kí gbogbo làálàá wa yọrí sọ́lá àtọ́là, kí gbogbo àlá rere wa kó wá sí ìmúṣẹ. Nítorí pé nínú oṣù kọkànlá yìí ohun rere gbogbo kó máa là wá láàrin. Nínú oṣù kọkànlá yìí oníyanjú ayé ò ní tapo sáṣọ àlá tàwa, aṣọ àlá wa ò ní yí pẹ̀tẹ̀, ojú wa ó là sọ́nà ire, ojú wa ó là sọ́nà ayọ̀, àtire àtayọ̀ yóò lànà wá bá wa lóríta àdùnnú. Oṣù kọkànlá yìí yóò sàn ju mẹ́wẹ̀ẹ̀wá tàtẹ̀yìnwá lọ. Ire o, kédùmarè ó fàṣẹ sí bẹ́ẹ̀.